Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. If you are Rohingya, I hope today you will understand the reality of why you have become refugee and how can we back to our original motherland. ऐ मेरे रोहिंग्या रिश्तेदारों, हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता है, उसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है। Añára Rohingya ókkol Bormár hókdar ói baade yó, Bormár zalem ókkole añáráre engorí zulúm gorí duñre faijjé de híyalla. Ar añára keéngorí wafes añárár wotónor mazé zaiyum hoódde hotá yían sóiyi mutabek hoitó sailé, añára Rohingya ókkol beggún musúlman noó de? Tói añára musúlman óile Allar hókum sára uggúa balu óddo nolore hoódde noó de yían añára beggúne biccác gorí de noó de? Tói yíayo añáráre edoggín zalaiyé, edoggín zulúm goijjé, añáráttu hízorot gorá hoijjé, añáráttu rifúzi bana hoijjé, beggín Allar hókum óiye de. Tói yá añáráttun báfa foredde Allar hókum endilla óiye. Allah añárálloi naras óiye de bó, Allah añárálloi naras óiye de ótolla óiye de. Tói Allah añárálloi naras ká óiye, yá uggúa hotá nái de, Allah añárálloi naras kiyólla óiye de? Tói naras noói ki óito hoódde de Allah? Añára hoóidde añára musúlman, kintu Allah subhanahu wa taalaye hoiyé de, tuáñra nizor muké musúlman hoilé musúlman noóiba. Musúlman óiba de hoóñtte hoilé fañssán sisor bútore táile, fañssán sis goríle tuáñra musúlman óiba de. Ki ki yían hoilé? Kolima, nomás, ruza, zakat, hác. Tói añára ekká gorí fissá zaiyóre báfi táki de. Añára Arkanor zominor mazé táite kolima córif ete beggúne foijjí falla, yían honó aññí garanti di hoói nofarom. Tói añára ho pasentéc maincé nomásore foijjí, ar hoduggún maincé ruza raikkí, ar hozon maincé zakatóre ada goijjí, ar hozon maincé engorí hójot zai faijjé, añára prektikali báfi táki de, ín beggín añára sogór uore. Aró boóut dhoilla boóut dhoilla córiyotor uldha ham ókkol becá-becí goijjí. Tói ótolla, e hotálla Allah subhanahu wa taalaye añáráre rahámot goríyoré, rahámot gorí ar uggúa mouka diyé de Allah subhanahu wa taalaré razi goríbolla bóli hoiyóre Bangalár zominor mazé añáráre hízorot goríbolla, mani mouka diyé hízorot goríyoré aiyóre mani añáráre tákibolla zaga diyé Bangalár zominor mazé. Yá añáráttu Allaré razi goríbolla kucíc gorá foredde. Añára bade ókkol duniyai, duniyai, duniyai hoói hoói mori zargói. Bormár mazé goittám de yáttu aró guná ókkol bec bec ká gorír. Añára Allaré razi gorí nofarí de óile ခုဖြစ်ကိုခု ဘယ်တော့မှ ပြင်နိုင်လို့ရမှာ မဟုတ်ဘူး။ နောက်ထပ် ဘယ်သူမှ လာလုပ်ပေးလို့ရမှာလည်း မဟုတ်ဘူး။ ဒါကို မှတ်ထားရမှာ။